Conclude la seconda categoria allieve alla palla Zago Arianna.